好，我们大家预备心，同心默祷。Mari kita berdoa sehati di dalam hati. Amin. 奉主耶稣圣名，我们继续第二节的讲道。Dalam nama Tuhan Yesus, kita lanjutkan sesi selanjutnya. 我们已经查考了四个意象哈。Kita sudah melihat dari empat penglihatan.每个意象都是针对以色列百姓重建圣殿啊这件事情来做勉励的。Setiap penglihatan itu menunjukkan bahwa umat Israel mereka membangun kembali bait Allah。啊，也是今天我们真教会在世上啊，我们要发展要传福音一个非常好的一个路线啊。Hari ini juga adalah jalan yang baik untuk perkembangan gereja sejati. 好，那现在我们再来看第五个意象。Sekarang kita lihat penglihatan yang kelima. 我们请看第四章。Kita lihat pasal empat. 啊，撒加利亚书四章第一节。Zakaria pasal empat ayat satu. 啊，当他看了四个意象以后。Setelah dia melihat empat penglihatan. 啊，已经到半夜了。Sudah tengah malam. 因为整个晚上哈。看八个意象，那四个就是中间呢，到了一半。Karena semalaman melihat penglihatan dan sini sudah melihat setengah dari penglihatan itu, berarti sudah tengah malam. 那到了半夜呢，就是昏昏欲睡的时候。Tengah malam ini adalah saat yang paling enak kita tidur. 所以第一节就记载啊。Yang ayat satu mengatakan. 说天使来叫醒这个撒加利亚先知。Lalu datanglah kembali malaikat yang berbicara dengan Zakaria. 那他可能因为到半夜哈，有点要打瞌睡了，精神不济了。Jadi dibangunkan karena dia sudah mau tidur kan? 哦，所以就说好像人睡觉被唤醒一样。Nah, dibangunkannya aku seperti seorang yang dibangunkan dari tidurnya. 那就是说撒加利亚先知他全神贯注哈，看那个异象也听。天使哈在做解释。Nabi Zakaria dia konsentrasi penuh dan dia melihat penglihatan itu。但是到半夜了呢，他这个精神也是有点不济了。Jadi tengah malam tentu semangat untuk melihatnya juga semakin berkurang。但是这个意象要继续看呐。Tapi tetap harus melihat penglihatan itu。哦，所以先知还要继续的啊受这个苦啊劳苦。Jadi Nabi tetap harus menderita untuk itu. 他精神一定要全神贯注。Dia harus penuh konsentrasi memperhatikan. 那幸好有天使来叫醒他。Dan untung ada malaikat yang membangunkan dia. 哦，我们就发现说，从第一个意象开始。Dari penglihatan pertama. 有一个天使，有一位很特定的天使。Ada seorang malaikat yang sangat istimewa. 那个天使都在意象中来跟先知做对话，跟他谈话。Malaikat berbicara dengan dia. 啊，这是非常特别的一个现象。Ini suatu hal yang sangat istimewa. 在现象界的人可以跟意象中的天使来做对话。Kita dalam dunia nyata ini bisa berbicara dengan malaikat secara dunia roh. 啊，这个不是在演电视剧。Bukan di dalam drama. 这不是这个导演所导出来的。Bukan dimainkan oleh diperan oleh sutradara. 也不是像在演戏一样。Bukan kita sedang berdrama atau bermain ini. 啊，完全都是神的作为。Tapi semuanya itu adalah perbuatan Tuhan. 听了这些意象的时候，我们心就会有敬畏的心哦，就会有敬畏的态度出来。Karena kita sudah mendengar tentang penglihatan ini.Muncullah hati kita takut dan hormat kepada Tuhan. 那这个也是对我们今天啊，在二十一世纪的我们真教会的信徒做一个很好的勉励。Ini juga suatu nasihat yang baik buat jemaat sejati pada abad ini. 哦，我们今天在教会服事啦，在教会里面来敬拜神，也应该要符合这些意象的要求。Kita menyembah Tuhan dan melayani Tuhan juga harus sesuai dengan tuntutan dari penglihatan. 好，那第二节啊。Ayat dua. 哎，这天使就问先知说：“你看见什么？” Lalu malaikat bertanya kepada nabi apa yang lihat. 哦，那他现在看到一个金灯台。
Dia katanya aku melihat tampak sebuah kandil. 啊，就是纯金做的，打造出来的一个灯台。Jadi kandil ini dari emas seluruhnya. 那这个灯台的顶上呢，有一些灯盏。Dan tempat minyak di bagian atasnya. 有七个灯盏。Kandil itu ada pada tujuh pelitanya. 而且每一盏灯都有七个管子。Dan ada tujuh corot pada masing-masing pelita. 这七个管子就是连接在金灯台旁边的两棵橄榄树。Yang ada di bagian atasnya, jadi dekat pohon zaitun. 哦，所以这个先知他看到什么呢？ Jadi Nabi melihat apa？ 一个纯金，一块一块纯金去把它打造出来的一个灯台。Jadi ada kandil emas yang terbuat dari emas。哦，每个灯台，这个灯台上有七盏灯。Dan di situ ada tujuh pelitanya。每一盏灯都有七个管子连接到旁边的橄榄树。Dan juga ada tujuh corot jadi pada masing-masing pelita yang ada dibangun di bagian atasnya。那我们知道说在圣殿里面有金灯台。Kita tahu di bait Allah itu ada kandil emas。啊，这个祭司到圣殿里面去工作也要有灯光啊，要光源呐。Jadi imam bekerja itu di bait Allah harus ada terang。啊，那在圣殿里面唯一的一个光源就是这个灯台。Jadi terang satu-satunya itu yaitu yang ada di kandil emas ini。那这个灯台是预表着以色列百姓。Kandil ini mewakili dari umat pilihan。也是我们今天所有的信徒。Juga menunjukkan kita hari ini semua jemaat。哦，我们要向灯台来发出光。Kita harus seperti kandil yang bersinar terang。啊，对这个世黑暗的世界发出光来。Kita bersinar terang di dalam dunia yang gelap。那以色列百姓呢？既然是像这个灯台一样。Kalau umat Israel itu seperti kandil ini。那在圣殿里面的灯台它是怎么做的 ？Jadi kandil di bait Allah itu bagaimana dibuatnya？ 是一块金子，纯金的金块。Yaitu terbuat dari emas seluruhnya。匠人用技术把它慢慢打造，打造，打造成变成是有七盏灯的灯台。Tukang yang membuatnya perlahan-lahan kemudian dan dengan tujuh pelita di ada di situ。那就像以色列百姓他们刚刚啊从被掳之地回来，他们在被掳之地啊成为俘虏啊被压迫，好像金子在被打造一样。Umat kembali dari tawanan, mereka itu seperti telah dibentuk jadi kandil。那现在他们回到以色列地来了。Sekarang mereka sudah kembali ke tanah Israel。神要重新把它塑造成一个可以发光的灯台。Tuhan mau mereka menjadi suatu kandil yang bisa bersinar terang。啊，那用这个来代表整个圣殿的建造。Ini mewakili pembuatan dari bait Allah。但是这个灯一定要有它才能够点亮。Tentunya kandil ini harus ada minyaknya baru bisa bersinar terang。那这个油从哪里来呢？ Dari mana minyaknya？ 就是有七条的管子连接在这个橄榄树。Yaitu ada tujuh corotnya pada masing-masing pelita itu yang dekat pohon zaitun。在以色列地最主要的这个油就是橄榄油。Di tanah Israel minyak yang terutama itu adalah minyak zaitun。橄榄油可以食用啊，也可以药用，也可以点灯用。Minyak zaitun ini bisa digunakan bisa untuk menyalakan pelita。哦，它的用途非常的广。Jadi banyak kegunaannya。所以他们点燃这个灯呢，就是用橄榄油去点。Jadi mereka menyalakan pelita itu dengan minyak zaitun。每一盏灯都有七条管子连接到橄榄树。Jadi setiap pelita itu ada corotnya yang nyambung ke pohon zaitun。表示说这个灯它不可以永远不断的一直发亮，因为它的油呢源源不绝的供应。Berarti minyak ini akan terus ada dan pasti bisa terang terus。那七盏灯，每一盏灯都有七个管子，所以有四十九条的管子。Jadi ada 49 corot, karena setiap
pelita itu ada 7。那这个油不是说用人去把它加油去加油，不是，它直接连接在橄榄树。Jadi bukan harus orang tambahkan minyak, tetapi karena dia sambung langsung dengan pohon zaitunnya。哦，所以他你看到这个景象是很简单的。Kelihatannya sederhana。但是对当时候的先知来讲，他看了他并不知道是什么意思。Nabi melihat waktu itu dia tidak ngerti artinya apa。所以他就问了。Lalu dia tanya。我们看天使怎么回答。Bagaimana jawaban dari malaikat? 看第五节啊。Kita lihat ayat 5。与我说话的天使就回答我说。Lalu berbicaralah aku kataku kepada malaikat yang berbicara dengan aku itu。再看第六节了哈。Ayat 6。这是耶和华指示所罗巴伯的。Bahwa ini adalah petunjuk Tuhan kepada Zerubabel。这个意思是说，不是依靠势力，不是依靠才能，乃是依靠神的灵方能成事。Bukan dengan perkasaan, bukan dengan kekuatan, lainkan dengan Rohku, Firman Tuhan semesta alam。啊，也就是说，撒加利亚先知要对所罗巴伯来讲这个道理。Tuhan mau berbicara kepada Nabi melalui kebenaran ini。借着这个意象来告诉所罗巴伯。Melalui penglihatan ini memberi tahu kepada Zerubabel。那这个所罗巴伯是谁啊？Siapa Zerubabel ini? 就是他们从巴比伦回来的时候，其中的一个领袖带领者。Salah satu pemimpin yang pulang dari tawanan。啊，他是大卫的后裔。Dia keturunan dari Daud。啊，所以他也是预表着耶稣基督。Dia juga melambangkan Yesus Kristus。那他现在回到了这个迦南地来呢，在以色列地呢，他被任命为省长。Dia sekarang kembali ke tanah Kanaan。Dan diakui sebagai pejabat di sana。他们是受波斯帝国的统治。Mereka di bawah jajahan dari kerajaan Persia。所以他当省长，但不能称为国王。Dia tidak bisa disebut sebagai raja。他是分封的一个省的省长。Dia hanya adalah satu pejabat dari provinsi。那圣殿重建的工作主要就是所罗巴伯来带领。Jadi pembangunan bait Allah yang terutama dipimpin oleh Zerubabel。他就预表耶稣基督。Melambangkan Yesus Kristus。来建立教会。Yang membangun gereja。啊，因为他们都是大卫的子孙。Karena mereka adalah keturunan Daud。啊，都是当带领者的。Adalah sebagai pemimpin yang memimpin rakyat。所以现在要鼓励这个带领者。Sekarang akan memberi dorongan kepada yang memimpin。让他很清楚的知道。Supaya dia tahu dengan jelas。圣殿建造完成。Bahwa bait Allah sudah selesai dibangun。不是依靠势力。Bukan bersandarkan kekuatan。不是依靠才能。Bukan bersandar keperkasaan。是要依靠神的灵。Melainkan dengan Roh Tuhan。那以当时候以色列百姓来看。Untuk umat Israel pada zaman itu。他们没有势力，也没有才能。Mereka tidak mempunyai keperkasaan, kekuatan。那有波斯王来帮助是没有错的。Ada raja Persia yang membantu itu tidak salah。这个地方所说的势力是从这个军事或从政治来的力量。Keperkasaan, kekuatan yang dimaksud di sini, kekuatan dari politik dan juga militer。那虽然当时候的波斯王呢，啊，是有帮助他们。Walaupun saat itu kerajaan Raja Persia ada membantu mereka。但是那个帮助并不是完全的。Tapi tidak sempurna pertolongannya。人会改变的。Manusia itu bisa berubah。那这个才能是什么？ Dan kekuatannya ini apa？ 是从每个人的专长、他的能力、知识来的。Yaitu dari setiap kelebihan dari pengetahuan tiap orang。所以神要让带领者知道这个道理。Supaya pemimpin tahu kebenaran ini。不要向外面去求从政治来的、从军事来的力量。Jangan keluar mencari pertolongan, kekuatan dan juga kekuatan militer dan politik。因为这个会改变。Karena itu semua bisa berubah。这个大环境会改变。Dan bisa terjadi suatu perubahan besar。那今天我们要建造属灵的圣殿。Hari ini kita mau membangun bait Allah rohani。不是建立一个属世的这个殿。Bukan membangun bait Allah yang jasmani。所以要神的灵。Tapi harus dengan kuasa Roh Tuhan。我们建造这个会堂。
kita membangun bait Allah, gedung ini. Ah, 我们有钱就可以建造了. Kita ada uang, kita bisa bangun gedung. 但是这个会堂不等于是教会. Tapi gedung ini tidak berarti adalah gereja. Oh, 这个会堂里面呢有神所拣选的百姓在这里来敬拜神. Dalam gedung ini ada umat pilihan yang Tuhan pilih. Oh, 所以我们所说的教会, jadi yang dimaksud gereja, oh, 不是指的这个会堂, bukan menunjukkan gedung aula gereja. Oh, 这个会堂是物质的, karena itu hanya bersifat materi. 它要有献堂礼分别为圣以后献给神, harus ada upacara pentabisan dan dikuduskan bagi Allah. Oh, 然后作为神圣事物的使用, dan digunakan untuk pelayanan kudus. 啊, 就是敬拜啦, 宣, 这个宣道啦, 牧羊的工作. Untuk ibadah, untuk pengembalaan dan pekerjaan Tuhan. 啊, 然后呢, 又有信徒在这里. Dan ada jemaat di sini. 哦, 所以我们说雅加达教会, kita katakan gereja Jakarta. 不是指着这个会堂, bukan menunjukkan gedung ini. 哦, 这个会堂是建筑物啊, karena ini hanya berupa bangunan. 是指着我们在座的每一位, tapi menunjukkan setiap saudara yang duduk di sini. 每一个小圣殿集合成一个大圣殿. Setiap bait Allah yang kecil yang kumpulannya menjadi bait Allah yang besar. 这是主耶稣用他的宝血把我们买回来的人 组成的属灵的团体. Jadi suatu kumpulan rohani yang Tuhan tebus dengan darahnya yang mulia. Oh, 我们在一些落后的地区, huh? Di daerah pelosok. 像印度啦, seperti India. Oh, 像我们刚刚传福音的这个孟加拉, Menggala yang baru kita beritakan Injil. 最近我们, 在去年, 这个在孟加拉传福音啊, 我们现在那里有教会了. Kita baru-baru ini memberitakan Injil di Benggala dan ada gereja di sana. Pada awalnya juga dimulai di rumah jemaat. Belum ada gedung gereja. Gereja India. Waktu Injil masuk, gedung mereka itu ibadah hanya berupa maocao itu. 草草做 dari terbuat dari rumput-rumputan bangunannya. Oh, 还有一些刚刚开拓的地区. Dan awal daerah perintisan. Oh, 没有会堂. Belum ada gedung gereja. 在树下聚会. Kebaktiannya di bawah pohon. 没有像我们这样的会堂. Bukan seperti kita ada gedung gereja. 但是有一群人受洗了. Tapi ada sekumpulan orang yang dibaptis. 主耶稣的血把他们买回来了. Darah Tuhan Yesus yang menebus mereka. 他们在空旷的草地聚会. Di tempat yang ada rumput mereka ibadah. Atau di bawah pohon besar mereka beribadah. Ah, itu juga gereja. Ah, mereka tidak ada gedung aulanya. Kemudian baru lambat laun mereka bangun tempat ibadah. Jadi pembangunan bait Allah bukan tumpukan dari emas perak. Oh, 那些都可以借着势力，都可以借着才能. Itu bisa bersandarkan kepada keperkasaan kekuatan. 可是圣殿里面的摆设, tetapi terbentuknya yang ada di bait Allah ini. 圣殿能不能成为神的殿? Apakah bait Allah ini bisa disebut bait Allah? 一个建筑物变成神的殿. Sebuah bangunan menjadi bait Allah. 一个建筑物变成神的教会. Sebuah bangunan menjadi gereja Tuhan. 那要神的灵在那个当中. Harus ada roh Tuhan di dalamnya. 所以以现实来看我们的教会的建立. Jadi kita lihat bagaimana kita membangun gereja. 是神的灵在带领的. Karena roh Tuhan yang memimpin. 啊, 拣选了我们进到他的教会来. Memilih kita masuk ke dalam gerejanya. 我们的洗礼有神的灵在这当中. Baptisan kita itu ada roh Tuhan di situ. 我们几乎所有的弟兄姐妹都领受圣灵了. Semua saudara seiman, saudara telah menerima roh kudus. 慕道者来的时候, 我们借着圣灵的祷告呢, 来医病赶鬼. Simpatisan datang, kita menyembuhkan sakit dan mengusir setan dengan bersandarkan roh Tuhan. 我们在这里传福音呢, 从魔鬼的手中呢, 把灵魂抢救回来. Kita memberitakan Injil, kita merebut
roh manusia untuk diselamatkan. 这些不是势力跟才能可以做的。 Ini bukan bersandarkan kemampuan dari keperkasaan dan kekuatan. 那以当时候的他们的百姓来看。 Kalau kita lihat dengan umat saat itu. 他们一开始有势力，有政治力量帮助。 Pada awalnya mereka ada kekuatan dari militer dan juga politik. 但是后来那个政治力量变成是反对的、抵挡的力量。 Tetapi kekuatan politik pada akhirnya menjadi seteru mereka. 他们有很多各方面的人才，有才能的。 Mereka banyak orang-orang yang ada kekuatan. 可是遇到 阻挡的时候，他们就停了。这些才能有才能的人也没有办法继续做工了。 Tapi begitu ada rintangan, orang-orang yang ada kekuatan itu juga tidak berdaya, terhenti semua pekerjaan. 最后为什么能够完成？ Tapi pada akhirnya bagaimana bisa berakhir? 神的灵进入。 Bisa selesai karena roh Tuhan ada di situ masuk. 哈该书第一章就写了。 Kitab Hagai pasal 1 mengatakan. 神的灵感动了哈该先知，也感动撒迦利亚先知，让他们在神的灵帮助底下呢。 来勉励信徒。 Nah, roh Tuhan menggerakkan Nabi Hagai dan Nabi Zerubabel, Zakaria untuk membangun. 而且神的灵在百姓当中来感动。 Dan roh Tuhan juga menggerakkan umat. 他们有敬畏神的心。 Mereka ada hati takut dan hormat kepada Tuhan. 那些带领者都有神的灵同在。 Pemimpin-pemimpin ada disertai roh Tuhan. 所以最后就把这个圣殿建造完成。 Dan akhirnya Bait Allah bisa dibangun dengan selesai. 所以我们今天建造圣殿啊。 Hari ini kita mau membangun roh Bait Tuhan. 这一切都是神的灵在做工。 Ini semua roh Tuhan yang bekerja. 那我们一直读到这个十一节来看，我们再从十一节来看。 Kita lihat dari ayat 11. 要解释的更清楚一点。 Di situ penjelas lebih jelas. 4章11节啊。 Pasal 4 ayat 11. 先知又问天使说啊。 Lalu berkatalah malaikat kepada Nabi. 说灯台左右两棵橄榄树是什么？ Apakah arti kedua pohon zaitun yang di sebelah kanan dan sebelah kiri kandil? 所以解说这两根橄榄树枝在两个流出金色油的金嘴旁边。 Ayat 12. Dia menjawab, tidakkah engkau tahu apa arti semuanya ini? Jawabku tidak. 两棵橄榄树不断的供应橄榄油。 Jadi kedua dahan pohon zaitun yang di samping kedua pipa emas yang menyalurkan cairan emas dari atasnya. 这个油就是预表着神的灵。 Dan minyak ini, cairan ini mewakili roh Tuhan. 神的灵不断的来帮助来带领，所以这个圣殿最后就建造完成。 Roh Tuhan senantiasa memimpin sehingga Bait Allah bisa terbangun. 那这两棵橄榄树呢，是指着当时候的两个受膏者。 Kedua dahan pohon zaitun itu menunjukkan kedua orang yang diurapi. 就是神借着两位领袖来带领以色列百姓。 Allah melalui dua pemimpin untuk memimpin umat Israel. 一个是行政方面的带领者，是所罗巴伯。 Satu adalah Zerubabel yang memimpin pelaksanaan. 另外一个呢是在这个宗教事务上的带领者是大祭司约书亚。 Yang satu lagi adalah pemimpin rohani Nabi Imam Yesua. 也就是说，神要透过这两位带领的人 ，Tuhan melalui kedua orang yang memimpin， 来带领百姓重建圣殿 ，memimpin umat Israel untuk membangun bait Allah kembali。 那祭司跟这个省长 ，dan imam dan juga pemimpin ini， 都是受膏者。 Mereka itu adalah yang diurapi. 就是有神的恩膏，神的灵在他们头上来安立，让他们承接这个职分。 Ada roh Tuhan sudah diurapi sehingga mereka bisa menanggung pekerjaan ini. 所以带领的人要从神来领受恩典。 Jadi pemimpin harus menerima anugerah dari Tuhan. 领受圣灵的充满。 Dipenuhi oleh roh Tuhan. 然后带领者再去带领百姓。 Lalu pemimpin inilah yang memimpin umat. 所以整个工作都是神的灵在工作。 Jadi semua pekerjaan itu ada roh Tuhan yang bekerja. 那我们今天教会里面的圣职人员。 Hari ini pekerja di dalam gereja. 我们的职务人员。 Semua pekerja kudus gereja. 我们都要从神来领受圣灵。
Kita semua harus menerima roh Tuhan dari Tuhan. 我们要求圣灵的充满。Kita harus dipenuhi Roh Kudus。那我们才有属灵的力量来带领这个教会。Kita baru ada kekuatan rohani untuk memimpin gereja。所以我们今天不是说要到外面去读很多的管理学啦，什么企业啦，什么沟通的这个什么很多的这个世上的学问呢，拿来带领教会，不是这样的。Kita bukan pergi keluar mencari ilmu manajemen dan sebagainya untuk memimpin gereja。啊，那些都是行政事务的工作。Itu pekerjaan pelaksanaan。啊，有行政的方法。Ada cara-caranya。可是如果没有神的灵在贯穿在这个当中。Tetapi jika ada tidak ada roh Tuhan di situ。我们就没有办法跟魔鬼打仗。Kita tidak bisa berperang dengan si iblis。没有办法从魔鬼的手中抢救灵魂回来。Tidak dapat merebut roh nyawa orang dari pada si iblis。所以啊，教会一定要有神的灵。Jadi di dalam gereja harus ada roh Tuhan。那圣灵建设的教会。Gereja yang dibangun dengan Roh Kudus。很自然就有神的灵在这个当中。Dengan sendirinya ada Tuhan di situ。那这个就解释了，虽然这个世界好听起来好像有很多教会。Kelihatannya di dunia ini banyak gereja。但是呢，到底什么教会是神的灵建设的教会呢？ Tapi gereja yang mana yang dibangun oleh Roh Tuhan？今天我们的教会就是圣灵建设的教会。Hari ini gereja kita adalah dibangun oleh Roh Kudus。我们也是靠着圣灵来推动圣工。Kita melaksanakan pekerjaan kudus dengan bersandarkan Roh Tuhan, Roh Kudus。不可以去过分的去看重世上的方法。Jangan terlalu menekankan cara-cara duniawi。如果我们只是用世上的方法要来推动圣工。Kita melaksanakan pekerjaan kudus dengan cara-cara dunia。没有神的灵在这个当中，那也不行。Kalau tidak ada roh Tuhan di situ, tidak dapat berkenan。那今天神的灵在我们身上。Hari ini roh Tuhan ada pada kita。我们就有属灵的智慧。Kita ada hikmat rohani。可以看穿魔鬼的诡计。Dapat melihat dengan jelas siasat si iblis。有属灵的力量来对抗撒旦。Ada kuasa Roh Kudus untuk mengalahkan si iblis。可以跟魔鬼来征战。Dapat berperang dengan si iblis。那这样才能够把人的灵魂抢救回来。Dengan begitu baru bisa mendapatkan merebut roh manusia。所以今天我们要特别看重神的灵。Hari ini kita harus mementingkan bersandar Roh Tuhan。那我们就是要像橄榄树，这个好像这个灯盏哦。我们要七条，每一盏灯都有七个管子来领受神的灵。Jadi setiap pelita ini tujuh pelita harus ada corotnya yang senantiasa bisa bersambung ke sumbernya。啊，这个七就代表完全数。Tujuh ini angka tujuh menunjukkan angka sempurna。就是要领受完全的神的灵的能力。Jadi harus menerima。Roh Tuhan yang sempurna， 要让圣灵充满， harus dipenuhi Roh Kudus。那这样的话，我们才能够做属灵的征战。Dengan begitu kita baru dapat melakukan peperangan rohani。那对这个家庭来讲，一个家庭来讲， untuk sebuah keluarga， 我们当父母的就是带领者啊。Sebagai orang tua adalah pemimpin keluarga。我们要成为啊领受神的灵的橄榄树。Kita harus menerima sebagai pohon zaitun yang menerima roh Tuhan。所以父母有圣灵充满。Kalau orang tua dipenuhi Roh Kudus。所谓圣灵充满的意思。Maksud dipenuhi Roh Kudus。让圣灵来带领我们。Roh Kudus yang memimpin kita。我们完全顺服圣灵。Kita taat sepenuhnya kepada Roh Kudus。这个叫做圣灵充满。Itu yang disebut dipenuhi Roh Kudus。靠着圣灵来行事。Bersandar Roh Kudus untuk melakukan sesuatu。不是以自己为主。Bukan dengan kemauan sendiri。所以被圣灵充满的意思啊。Maksud dipenuhi Roh Kudus。完全顺服圣灵带领。Sepenuhnya taat pimpinan Roh Kudus。完全信靠圣灵的能力。Sepenuhnya bersandar kepada kekuatan Roh Kudus。那我们就要领受圣灵啊。Kita harus menerima Roh Kudus。好像一个器皿啊。Seperti sebuah perkakas。这个灯台。Kandil。还有灯盏。Harus ada corongnya。它是纯金做的。Dia terbuat dari emas murni。就是要洁净。Harus kudus。那这个金子在炼净的过程当中呢，用高温啊，把那个杂质给烧掉。Jadi emas ini dibakar dulu sehingga murni。
然后要经过火炼，火炼以后要捶打。Dibakar dengan api dan ditempa. Oh, 那这样我们才能够成为一个灯台。Begitu jadilah kandil. 合乎神的要求。Sesuai dengan tuntutan Tuhan. 所以工人哦，要领，要接受火炼。Jadi pekerja itu harus melalui ujian api. 要经过捶打。Harus ditempa. Oh, 那这样我们才能够成为一个洁净的器皿。Kita baru layak menjadi perkakas yang dikuduskan. 那这个洁净的器皿呢，才可以装油啊，把这个油给装进来。Setelah dikuduskan, kita baru bisa isi minyak. 哦，成为洁净的器皿才能够被圣灵充满。Setelah kudus, baru bisa menjadi dipenuhi Roh Kudus. 那我们今天来想想看。Coba pikirkan hari ini. 我们教会所有的工人。Semua pekerja di dalam gereja. 每一个弟兄姐妹。Setiap saudara saudari. 我们常常会想说啊，以前圣灵充满。Kita suka berpikir ah dulu saya dipenuhi Roh Kudus. 现在怎么圣灵都好像不太充满。Kenapa sekarang kurang dipenuhi Roh Kudus? 为什么？ Mengapa? 我们的心啊，装太多杂物了。Hati kita penuh dengan kotoran-kotoran sampah. 啊，我们的心不是很纯洁。Hati kita tidak sungguh bersih. 不是清新。Tidak murni. 没有把它倒空。Tidak dikosongkan. 哦，我们装很多东西呀。Di dalam hati itu penuh. 我们把麦当劳都装进来了，我们把肯德基都装进来。McDonald, Kentucky, semua masuk. 我们把很多百货公司的东西都装进来。Dan barang-barang di mall itu, semua masuk. 我们把很多韩剧都把它装进来了。韩国连续剧。Drama-drama Korea semua masuk.把韩国的流行歌都装进来。Lagu-lagu pop semua masuk。哦，我们把很多名牌的化妆品都装进我们的心了。Dan apa？ 名牌的化妆品。化妆品。Cosmetic yang terkenal juga masuk semua。哦，把世界的名牌的东西都装进我们心里啊。Jadi barang-barang terkenal semua masuk ke dalam hati kita。那没有空，没有空位了。Tidak ada tempat kosong lagi。所以我们杂念太多了。Jadi penuh sesak semua。哦，我们喝很多咖啡呀。Kita banyak minum kopi。很多牌的咖啡都在装在我们心里。Kopi merek apapun semua masuk ke dalam badan kita。哦，连那个luwak的那个咖啡也要把它装进来。Kopi luwak juga masuk。那是不洁净的东西，要把它装进来。Itu yang tidak kudus semua。啊。那杂念太多，欲望太多，欲望太多了，欲望太多了。Jadi campurannya terlalu banyak, keinginan terlalu banyak。就像这个管子里面充满污秽，你怎么样来装油呢 ？Seperti perkakas atau corot ini semua penuh, bagaimana masuk minyak lagi？ 所以等一下我们要祷告，现在已经在唱诗，再来就要祷告。Jadi kita sebentar lagi akan doa, kita menyanyi pujian。我们要让这个管子畅通。Kita mau membuat semua perkakas dan juga corong-corongnya semua kosong. 每一盏灯都有七条管子。Setiap pelita itu ada tujuh. 直接连接到橄榄树。Terus sambung ke pohon zaitunnya. 不要透过世上的东西。Jangan melalui barang-barang duniawi. 我们的心就打开，直接面对我们的神。Hati kita dibuka langsung kepada Tuhan kita. 把杂念都拿掉。Semua sampah-sampah diangkat. 所以现在要祷告，不要想中午要吃什么。Sekarang mau doa, jangan pikir siang ntar makan apa ya. Sate ayam. Sate ayam. 这个很多很多的东西哈。Banyak. 不要去想那些。Jangan dipikirkan. 就直接管子就是干净的，可以领受这个橄榄油。Jadi langsung bisa terima minyak-minyak itu, minyak zaitun. 我们灵恩会就是要这样来领受神的恩典。Ikut KKR kita mau menerima kasih karunia Tuhan. 那这个器皿是空的，就代表我们要很谦卑。Perkakas ini kosong menunjukkan kita harus rendah hati. 我们到教会来啊。Kita datang ke gereja. 不要比较谁的包包是名牌的。Jangan saling lihat hentas siapa tuh yang bermerek. 不要把那个 LV 带到教会来。
LV 的包包放在家里，不要拿来教会。嗯，jangan merek yang bagus itu semua dibawa ke gereja。不要，我们来教会要敬拜神，不要展示我多有钱，不是这样。Jadi kita datang ke gereja bukan menunjukkan semua barang-barang mewah kita。到教会来啊，我们穿整洁的衣服，不一定要很名贵的。Pakaian kita tidak harus yang bermerek datang ke gereja。哦，不要带着世界的世俗的气氛啊。太俗气的，很多物质的，穿金戴银的，很多东西到教会来，这个不需要。我们要敬拜神，不是要来选美的。Jadi jangan bawa barang-barang yang untuk dipertunjukkan di gereja。哦，要谦卑。Harus rendah hati。温和。Dan lemah lembut。哦，多做工，用手多做工。Dengan tangan kita banyak bekerja。哦，那这样的话，像这个两个带领者啊，都是心里就很干净了，圣灵就充满了。Seperti dua pemimpin ini, hatinya kudus dan dipenuhi Roh Kudus。那这样的话是圣灵做工，不是人在做工。Dengan begitu, Roh Kudus yang bekerja, bukan manusia yang bekerja。所以今天我们要让圣灵充满，让圣灵来做工。Hari ini kita mau dipenuhi Roh Kudus, Roh Kudus yang bekerja。那我们人不过是一个干净的器皿，让圣灵来使用我们。Manusia kita harus kudus dan biar Roh Kudus yang memakai kita。使徒时代的教会会发展。Gereja zaman Rasul bisa berkembang。因为他每个都是干净的器皿，让圣灵大大重用。Karena setiap orang itu adalah kudus, sehingga Roh Kudus dicurahkan berlimpah memakai mereka。所以我们要像这个圣经所勉励所罗巴伯的。Jadi kita harus seperti nasihat yang untuk Zerubabel。我们成为干净的灯台。Kita menjadi dian yang bersih。圣灵来重用。Roh Kudus yang memakai。圣灵充满。Dipenuhi Roh Kudus。那就不是靠自己来做工了。Bukan bersandar diri sendiri untuk bekerja。一方面我们灵修。Di sisi lain kita juga menyempurnakan rohani。穿着干净的衣服。Makai pakaian yang bersih。一方面有圣灵充满。Juga dipenuhi Roh Kudus。圣灵就在前面带领了。Roh Kudus memimpin kita di depan。我们不过是让圣灵使用而已。Kita digunakan oleh Roh Kudus saja。那这样的话，教会就可以发展。Dengan begitu, gereja bisa maju。但是我们要把世上的东西尽量把它拿掉。Usahakan hal-hal duniawi diangkat semua, bersihkan。那我们剩下的时间就来祷告。Sekarang kita akan masuk dalam doa。我们一起来唱诗442首。Pujian 442。